Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pemerintah Kota Banjarmasin wan Baznas Banjarmasin menyerahkan bantuan tanggap darurat sebanyak 40 paket pada 40 kepala keluarga atau 160 jiwa korban kebakaran di Gang 4 Samudin wan Gang Suhada, Jalan Ais Nasution, Kampung Gadang. Bantuan nang disalurkan barupa barang-barang logistik, duit sebesar 3,5 juta rupiah per kepala keluarga, dapur umum, wan baju layak pakai. Pemerintah Kota Banjarmasin wan Baznas Banjarmasin menyerahkan bantuan tanggap darurat sebanyak 40 paket pada 40 kepala keluarga atau 160 jiwa korban kebakaran di Gang 4 Samudin wan Gang Suhada, Jalan Ais Nasution, Kelurahan Kampung Gadang, Banjarmasin Tengah. Bantuan yang disalurkan berupa barang-barang logistik, duit sebesar 3,5 juta rupiah per kepala keluarga, dapur umum, wan baju layak pakai. Wali Kota Banjarmasin, Ibnu Sina, wayah takuni di Prima TV usai menyerahkan bantuan tengah hari Kamis 4 Mei 2023, menyatakan turut prihatin dengan musibah kebakaran nang telah menghanguskan sekitar 38 buah bangunan nang terdiri dari rumah wan bedakan. Ibnu Sina meminta pihak kecamatan untuk mendata korban musibah kebakaran agar nantinya bisa dibantu dalam pengurusan dokumen-dokumen penting, baik data kependudukan maupun terkait pendidikan nang telah terbakar. Sempitnya jalan wan sulitnya mendapatkan banyu di kawasan terjadinya musibah kebakaran ini, ujar Ibnu Sina, akan menjadi PR bagi dinas terkait untuk melakukan penataan. Sehingga nantinya perlu adanya pembenahan wan penataan pada kawasan-kawasan padat penduduk. Turut berduka atas musibah yang menimpa saudara-saudara kita yang ada di Kelurahan Gedang. Korbannya cukup banyak, 39 kepala keluarga. Ada tambahan 40 ya, Lurah. Masih didata lagi dan kami tetap berharap warga sekitar juga bahu-membahu membantu. Terima kasih banyak atas bantuan semua pihak, termasuk juga para relawan, BPK, PMK, Barisan Pemadam Kebakaran, Damkar kita. Dan lagi-lagi kejadian seperti ini, kami berharap kita tetap hati-hati. Jadi memang secara nyata di lapangan, kawasannya ini memang kawasan yang perlu ditata sebetulnya. Karena ya, rumah dempet-dempet, apalagi ini bangunan-bangunan kayu dan bangunan lama, mungkin saja ada konslet, arus pendek dan lain sebagainya. Nah, tadi saya minta Bu Camat tolong dibantu untuk urusan administrasi kependudukannya. Mungkin banyak dokumen-dokumen yang hilang, KTP kah, kartu keluarga kah. Nah, tawarkan kepada warga untuk lakukan penataan. Karena memang ini harus ditata seperti kawasan ini. Musibah kebakaran nang terjadi di kawasan padat penduduk di Jalan Ais Nasution, Gang Suhada wan Gang 4 Samudin, Kelurahan Kampung Gadang, Banjarmasin Tengah ini, baisukan Rabu 3 Mei 2023 pukul 9 WITA.